أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Raditu billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Hari ini insyaAllah kita akan teruskan siri kajian hadis kita. Yakni selang-seli hadis Muhabbatur Rasul. Hari ini adalah kita sambung pelajaran hadis kita. Coba buka kitab hadis. Dan kita masih bicara tentang bab birrul walidain wasilatul rahim. Hadis terakhir yang kita pelajari yakni yang ke-1484. Betul ya? Hadis terakhir yang kita pelajari tentang 3 perkara yang Allah haramkan dan 3 perkara yang Allah benci. Betul? 3 perkara yang Allah haramkan: derhaka kepada ibu bapa, khasnya ibu, mengkubur hidup-hidup anak perempuan, dan man'an wahad. Man'an wahad, man'an maknanya enggan melaksanakan kewajiban ke atas orang lain, bermakna enggan memberikan apa yang jadi hak pada orang lain. Sementara wahatin yakni mengambil hak orang lain. Sangat zalim ini orang. Kewajiban dia enggan melakukannya. Apa jadi hak orang lain dia tak mau memberikannya, hak orang lain pula dirampas. Sangat zalim. Sementara ada 3 perkara yang Allah benci. Qila wa qala, katanya. Kalau dalam bahasa sekarang yakni menyebarkan berita yang tidak jelas, belum jelas kesahihannya, tidak diketahui sumbernya, menyampaikan kepada orang lain setiap apa yang dia dengar. Itu Allah benci. Dan banyak bertanya. Tentu tujuan bertanya bukan nak tahu, tapi banyak bertanya yang akhirnya memberatkan mereka, seperti mana yang pernah dilakukan oleh Bani Israel. Termasuklah banyak bertanya mengenai sesuatu yang sebetulnya tak tahu pun tak apa. Tahu tidak mendapatkan pahala, tidak mendatangkan pahala, tak tahu pun tidak berdosa. Maka terhadap perkara ini tak perlu tanya. Kita tahu pun tak mendapatkan pahala, tak tahu pun tak berdosa. Apalagi yang kita tahu itu pun belum tentu betul.
Saya contohkan pada siri lepas, nak tahu sangat siapa wali yang mengawinkan pada pernikahan Adam dan Hawa dahulu. Coba. Tahu pun pahala tak dapat, tak tahu pun tak berdosa. Lagi pula apakah walinya si fulan belum tentu betul. Kan tidak ada penjelasan. Termasuklah menanyakan sesuatu yang belum berlaku, entah bila akan berlaku, ditanyakan sekarang. Kalau Umar yang ditanya, Umar tak nak jawab. Tanyakan sajalah nanti apabila telah terjadi. Bila berlaku baru tanyakan. Kemudian di situ yang ketiga yang Allah benci, yakni idha'atul mal. Ya. Idha'atul mal. Perbuatan apa tu? Idha'atul mal apa? Sia-siakan, menghamburkan, membazirkan harta benda. Hamburkan harta benda, idha'atul mal. Jemaah sekalian, ini perlu saya tambahkan kerana kaitan dengan akhlak. Dan tempoh hari saya katakan salah satu daripada inti ajaran agama Islam itu adalah kemuliaan akhlak. Pelajaran akidah pun, yakni sebenarnya pelajaran yang kaitan dengan membina akhlak kita dengan Allah. Syariat juga demikian. Bicara tentang akhlak hubungan kita dengan Allah, dengan Rasul, dengan lain sebagainya. Kerana kaitan dengan akhlak, maka kita wajib tahu. Ada beberapa istilah yang diperlukan oleh Al-Quran tentang idha'atul mal ini. Sia-siakan atau buang-buang, membadirkan harta si Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ada beberapa istilah yang diberikan oleh Al-Quran. Ada namanya al-israf. Hadisnya al-israf. Ada at-taraf. Ada at-tabdzir. Mungkin ada lagi satu, al-bukhlu. Al-bukhlu. Al-israf huwa nampak halus sangat. Ya. Pen halus sangat. Tak nampak okey. Okey ya.
Ini beberapa istilah di dalam Al-Quran yang berkaitan dengan idha'atul mal. Jadi apabila seseorang itu melakukan perkara-perkara berikut di dalam membelanjakan harta rezeki Allah SWT, maka ia dikira telah melakukan idha'atul mal. Idha'atul mal. Idha' itu maknanya membuang, mensia-siakan, menggunakan nikmat Allah bukan pada tempat yang dibenarkan. Istilah-istilah itu yang pertama yakni al-israf, atau juga ada menyebut as-saraf kata orang. Apa itu al-israf? Al-israf itu yakni sarfu syai'i fi ma yanbaghi, sarfu syai'i fi ma yanbaghi zaidan mimma yanbaghi. Bukan mimma ya ala, yang lebih tepat ala. Zaidan ala ma yanbaghi. Sarfu syai' fi ma yanbaghi zaidan ala ma yanbaghi. Israf ialah membelanjakan sesuatu. Sarfun membelanjakan, menggunakan, ya, sesuatu ini maknanya harta benda lah. Belanjakan sesuatu fi ma yanbaghi, dalam perkara yang diharuskan, yang dibenarkan, tapi zaidan ala ma yanbaghi, melebihi daripada yang dibenarkan. Apa itu? Faham maknanya? Membelanjakan, katalah harta lah. Membelanjakan harta benda dalam perkara yang dibenarkan, yang harus. Makan kan boleh menggunakan harta untuk makan, untuk minum, untuk berbelanja, untuk apalah, untuk beri rumah, benda ini. Itu harus hukumnya. Allah kata kulu washrabu, makanlah, washrabu, dan minumlah, tapi wala tusrifu. Tusrifu berlebihan. Maknanya kalau kita menggunakan nikmat Allah dalam perkara yang dibenarkan, Allah benarkan, Allah haruskan, tetapi melebihi dari yang dibenarkan, itulah namanya israf. Makan itu boleh, tapi bila kita makan melebihi dari yang dibenarkan, itu israf, hukumnya haram. Ya. Berbelanja itu dibenarkan oleh Allah. Sila berbelanja untuk memenuhi keperluan kita. Tapi bila kita berbelanja yang hukumnya harus, lalu kita menggunakan nikmat Allah melebihi dari yang dibenarkan, itu namanya israf. Bahasa Melayunya apa ya? Abang, bahasa Melayu bang, israf. Berlebihan. Ya. Berlebihan. Jadi ini sering dilanggar, ini dalam kehidupan sering kita langgar nih, israf ini. Jadi israf itu apa? Bukan berlaku pada perkara yang haram. Perkara yang dilakukan itu, yang dibuat itu asalnya harus, boleh, bahkan disuruh, makanlah, Allah tak makanlah, minumlah. Memang aku ciptakan dunia dan di sini ini untuk kepentingan kamu. Cari, gunakan untuk itu, untuk, tapi ada limit dia. Bila kita menggunakan nikmat Allah melebihi daripada had yang dibenarkan, itulah israf, termasuk idha'atul mal. Alhamdulillah, orang Islam di Malaysia tak pernah buat israf. Alhamdulillah. Syukur. Alhamdulillah, syukur. Sebab ini Allah benci.
Saya melihat begini ya maksudnya dalam beragama kita ni, dalam kita beragama ni, kita jangan hanya berfikir bahawa kita berdosa, Allah tak suka kita hanya bila kita tak solat, umpamanya. Hanya bila kita tak puasa, hanya bila orang mencuri. Orang berbuat dosa bukan hanya kerana dia mencuri, bukan hanya kerana dia tak solat. Israf itu adalah larangan Tuhan. Dan saya fikirlah, kalau tengok punya statistik lah, seorang Muslim di Malaysia ni, dia tak solat mungkin boleh katakan lebih jarang lah berbanding dia tak israf. Mana agak-agak mana yang lebih sering? Orang buat israf atau orang tak solat? Mana yang lebih sering? Muslim Malaysia lebih sering israf atau lebih sering mencuri? Wah, israf itu Allah benci. La tusrifu, innallaha la yuhibbul musrifin. Allah tak suka sungguh, tak ada mahabbah. Allah berikan pada orang musrif. Itu banyak ya. Ni. Kafa bil mar'i sarfan ayyakula kulama mashtahi, Umar kata. Umar bin Khattab pernah berkata, kafa bil mar'i sarfan, cukuplah, memadailah seseorang itu dikatakan sebagai musrifin. Cukuplah seorang itu sudah melakukan saraf, israf. Ayyakula mashtahi, makan setiap apa yang dia suka. Bila kita makan, setiap apa yang kita suka kita makan, itu pun sudah jatuh israf. Ada seorang sahabat keluar jalan, jumpa Umar di jalan. Ditanya, mau pergi mana? Sahabat tu jawab, ya, kami hendak membeli makanan yang kami sekeluarga menyukainya. Jawaban orang ini. Umar tak larang, Umar tak suruh, tapi Umar tanya balik, adakah selama ini kamu membeli setiap apa yang kamu suka? Sebab dia kata, kami keluar nak beli makanan yang kami sekeluarga menyukainya. Lalu Umar tanya, adakah selama ini awak membeli sesuatu yang awak suka? Jadi setiap yang awak suka, awak beli tu macam. Orang tu tak jawab, diam sekejap, kemudian balik, tak jadi pergi. Iya, tak jadi pergi. Wah, itu duit sendiri, duit ni. Sebab akhirnya tersedar, Masya Allah. Iya ya. Kalaulah selama ini, rupa-rupanya aku sentiasa membeli setiap apa yang kami suka. Itu bagi Umar sudah kira israf itu. Nah, jadi bila ada grand sale agaknya, berapa orang yang tak israf? Nah, yang pergi tangan tak bawa apa-apa, yang balik tak bawa apa-apa. Itu yang tak israf. Tapi bila dah pergi tangan kosong balik, lepas tu tanya, kenapa beli? Perlu ke? Tak perlu sangat. Kenapa beli? Murah. Rugi tak beli. Jadi awak beli ni bukan pasal awak perlukan, tak ada, pasal murah. Lebih cantik, saya suka. Yalah, murah dan awak suka, tapi untuk apa? Tak tahulah, tapi saya suka. Oh, itu kalau Umar masih jadi Perdana Menteri. Ditahan di jalan. Inilah Islam tu sebenarnya begitulah. Ini yang kita sangat lemah. Pengamalan Islam dalam bab ini kita lemah. Itu saraf, faham ya? Kemudian namanya at-taraf yang kedua. Ini termasuk idha'atu ini. At-tarafu. At-taraf itu yakni al-ighraqu fit tana'umi. Al-ighraq fit tana'um atau at-tawassu' fin ni'mat. Bolehlah kalau ini tak faham, bolehlah yang lain. At-tawassu' fin ni'mat, fin ni'mah. Ighraq tu mana asalnya tenggelam. Gharqa tu kan tenggelam.
Jadi igraq menenggelamkan diri, fit tana'um dalam bersenang-senang. Jadi orang yang melakukan senang-senang berlebihan, tenggelam hanyut dalam kesenangan, itu namanya taraf. Dan untuk bersenang-senang ni jemaah sekalian, wah, tidak tinggi, tidak murah kosnya. Tidak murah kos dia. Luar biasa, sangat tinggi. Sangat tinggi. Bersenang-senang boleh. Tapi bila orang 24 jam untuk senang-senang dan bersenang-senang ni kosnya tinggi. Dan untuk mendapatkan kesenangan, tana'um, tawassuk, fi ni'mah, itu pasti yang digunakan nikmat Allah. Sama ada nikmat tenaganya, nikmat umurnya, nikmat masanya, nikmat wang ringgitnya, nikmat macam-macam lah. Jadi orang yang menggunakan nikmat Allah, semua jenis nikmat Allah, hanya untuk bersenang-senang, bukan mencari kesenangan karena di dunia, tidak boleh. Tapi itu tadi, menggunakan nikmat Allah hanya untuk bersenang-senang. Itu namanya taraf. Mutrafin. Ini Allah tidak suka ini, ya. Allah pun benci juga. Di dalam Al-Quran, kan di dalam surah apa itu ya? Al-Waqi'ah, kan? Di dalam surah Al-Waqi'ah Allah Subhanahu wa taala berfirman. Coba lihat dalam surah Al-Waqi'ah. Ayat yang ke-45. Ingat ya, karena kita belajar hadis-hadis hukum ini, bagian akhir ini bagian akhlak. Jadi bagian akhlak memang penjelasannya sangat luas. Saya kadang terfikir, dulu pernah bertanya pada guru semasa belajar Subul Salam ini. Kata, kenapa ni Ustaz, susunan Subul Salam atau Bulughul Maram ni mula-mula bab ibadah, bab istinja, kan mula-mula bab wudu kan. Bagian pertama si bab taharah. Taharah, kemudian bab ibadah, solat lah, zakat lah, gitulah ini. Ada kan bab iman ada. Kemudian bab muamalah. Bab jenayah yang perlu ini, tak halal haram jenayah. Di hujung cari akhir bab akhlak. Kitabul Jami itu bab akhlak. Jadi saya tanya, kenapa bab akhlak dia yang paling hujung? Ya, karena semua ajaran agama ini matlamat akhirnya ini akhlak katanya. Ada orang yang cantik ibadahnya, Islamnya, tapi akhlaknya rusak, sia-sia. Contoh, Nabi bersabda, ramai orang yang berpuasa tidak mendapatkan apa pahala kecuali lapar dan dahaga. Puasanya betul karena dari segi fikah, tapi karena tidak menjaga akhlak, sia-sia. Demikian juga solat. Solat hendaklah dilaksanakan dengan betul. Tapi solat yang dilaksanakan dengan betul, bila solat itu tidak mencapai matlamat akhlak, fawailul lil musallin. Tengok, celaka juga orang yang solat. Sebab itulah bab akhlak bab sangat penting, ya. Itu letak di bagian akhir. Hadis-hadis bagian akhir ini semua di akhlak nih. Di dalam surah Al-Waqi'ah ayat 45, satu di antara punca Ashabus Shimal. Ashabus Shimal yakni golongan kiri yang nanti akan menjadi penghuni neraka. Anda ya. Di akhirat ada 3 golongan. Satu Al-Muqarrabun. Al-Muqarrabun itu sabiqun al-awwalun. Kedua Ashabul Yamin. Ini ahli surga. Dan yang ketiga yakni ahli neraka, Ashabus Shimal. Orang yang akan menjadi penghuni neraka ini, satu di antara punca dan penyebabnya, dahulu kalau kata innahum, sesungguhnya mereka kanu adalah mereka semasa di dunia, qabla dzalik, sebelum itu, masa dunia ini mutrafin. Tengok, mutrafin. Jadi hidup gaya hidupnya yakni bermewah-mewahan, bermegah-megahan lah. Bermewah-mewahan, bersenang-senang. Mutraf.
Jadi umur, rezeki Allah, apa saja hanya digunakan untuk bersenang-senang, memuaskan hawa nafsunya. Dan ini sangat bahaya. Karena sekarang sudah melanda dunia. Ada istilah apa dipanggil itu? Budaya hedonisme. Budaya hedonisme itu kan budaya ini. Udah senang nak. Dari pelajar lagi sudah diajar begitu. Jadi belajar lagi. Mak bapak dah bagi duit. Dah ini bagi duit. Dia pun ya sementara menunggu Riza SPM dia kerja lah mungkin di 7-Eleven ke apa ke. Di McDonald. Dah dapat duit walaupun tak berapa. Mak bapak bagi. Duit. Mana nak duit? Habis. Untuk apa? Beli seluar koyak. Beli apa namanya ni? Handphone tukar siap ni. Seluar koyak dibelinya. Hanya untuk yang penting seronok. Waliyadzubillah. Israf demikian juga tadi. Ya, wala tusrifu innallaha la yuhibbul musrifin. Kemudian ada namanya tabdzir. Tabdzir. Orang Melayu kata mubadzir ya. Orang Melayu kata mubadzir. Sebenarnya mubadzir itu bukan perbuatan, mubadzir itu orangnya. Orangnya disebut mubadzir, perbuatannya namanya tabdzir. Inilah. Macam orangnya, yakni Muslim, agamanya Islam. Jadi mana ada orang Islam, yang ada orang Muslim. Yang ada orang Muslim. Agamanya Islam. Tapi di Malaysia dibezakan. Kalau Melayu Islam. Kalau Chinese Muslim. Tabdzir. Apa itu tabdzir? Tabdzir ialah al-infaq fima yasluhu fihil imsak. Cuk fahami ya istilah-istilah ini. Ini penting untuk panduan. Sebab saya kata tadi, salah satu daripada inti ajaran agama kita ini akhlak. Bukan satu-satunya. Salah satu daripada inti agama Islam itu akhlak. Innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak. Itu hadis yang luar biasa itu. Hanya saja kata Nabi, aku ini diutus, lain tidak semata-mata hanyalah liutammima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan budi pekerti yang luhur. Jadi ajaran apapun daripada Nabi, ajaran apa iman ke Islam ke apa, semuanya ini bermuara pada pembentukan akhlak yang mulia. Situ bab akhlak tidak boleh diabaikan sebagai orang Muslim. Karena celik saja mata kita wajib berakhlak. Solat kan hanya semalam 5 kali. Tak sepanjang 24 jam kita tak solat. Puasa setahun sekali. Haji sekali seumur hidup. Tapi akhlak ni dalam segala-gala kehidupan. Tabzir. Apa itu tabzir? At-tabzir huwa, bahasa yang ini definisi yang mudah yang saya berikan. Al-infaq fima yasluhu fihil imsak. Al-infaqu fima yasluhu fihil imsak. Tabdzir adalah al-infaq. Infaq maknanya menginfakkan lah. Infak itu membelanjakan lah. Menggunakan, membelanjakan rezeki Allah. Fima yasluhu fihil imsak. Dalam perkara yang sepatutnya ia imsak. Imsak lawan infak. Kalau infak maknanya membelanjakan, menggunakan. Imsak maknanya mana asal imsak menahan lah. Lawan belanja apa? Kalau infak maknanya berbelanja, imsak maknanya tak berbelanja. Gitu aja lah. Lawannya tidak berbelanja. Membeli barang itu infak atau imsak? Membeli barang. Membeli barang. Imsak atau infak? Infak kan? Infak, membeli barang itu infak, kan menggunakan harta. Tidak membeli barang itu namanya imsak. Jadi tabdzir ialah menginfakkan rezeki Allah pada perkara yang sepatutnya imsak. Membeli barang sesuatu yang sepatutnya ia tidak membeli.
Itu namanya mubadzir. Memperuntukkan rezeki Allah dalam perkara-perkara yang sepatutnya kita tidak beri peruntukan apa-apa. Itu satu di antara pengertiannya. Ada yang mengtakrikan mubadzir itu yakni al-infaq fima harramallahu fi. Membelanjakan nikmat Allah dalam perkara yang Allah haramkan. Itu namanya mubadzir. Ada yang mengtakdirkan begitu. Jadi bukan masalah sedikit atau banyaknya yang dibelanjakan. Sedikit pun bila perkara itu dibelanjakan dalam perkara yang Allah tak ridha, namanya mubadzir. Namanya tabzir. Jadi bukan letak mubadzir ini secara maunya bukan pada nilainya, tapi pada perkara apa ia infakkan. Jadi kalau kita sepatutnya tidak membeli, sepatutnya kita tidak berbelanja, sepatutnya kita tidak beri peruntukan, tapi kita berbelanja, kita membeli, kita memberikan peruntukan, namanya tabdzir. Tabdzir ini agaknya sunnah muakkadah atau fardu kifayah? Haram innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin wa kana syaitanu li rabbih kafura. Haram pada itu. Untuk ini pun saya yakin, alhamdulillah, Muslim Malaysia sudah bebas daripada melakukan tabzir. Alhamdulillah. Itu kita bersyukur itu. Coba ya sesekali kita duduk seorang diri merenung muhasabah diri kita secara pribadi, muhasabah keluarga kita, muhasabah umat Islam besar menyeluruh. Agak-agak mana yang lebih yang lebih dipatuhi oleh umat Islam Malaysia, oleh kita, oleh keluarga kita, oleh umat Malaysia? Mana agaknya yang lebih dipatuhi? Ya. Perintah agama yang berkaitan dengan ibadah mahdhah, contohnya solat, puasa, haji, zikir, belajar Quran atau sebagainya, ataupun perintah agama yang berkaitan dengan akhlak. Coba sesekali kita buat muhasabah. Nanti kan terkejut hasilnya. Tapi sarannya buat seorang-seorang, jangan musyawarah. Kalau musyawarah agung malah nanti hasilnya tidak ikhlas. Temenung muhasabah ni kena seorang-seorang. Paling banyak hanya 2 orang. Untuk cari iya. Kalau tengok dari segi pengamalan ibadah, Malaysia ini sudah begitu maju. Solatnya sudah ada yang tinggal solat tapi tidak sebanyak yang solat lah. Haji, Masya Allah, terpaksa menunggu 20 tahun. Puasa, luar biasa. Sembarang tarawih, belajar agama, maknanya yang ini adalah markah tinggi lah. Tapi coba kalau kita bicara tentang akhlak, nanti kan kita, rupanya masih jauh. Lawan tabdzir yakni bukhlu. Bukhlu itu perbuatannya, orangnya dipanggil bakhil. Sengaja saya sampaikan walaupun ini tidak ada kaitan dengan tidak berkaitan langsung dengan tajuk ini. Bukhlu lah orang perbuatannya, orangnya lebih bakhil. Disebut bakhil. Lawan tabdzir. Senang mengingatnya. Kalau tabdzir yakni al-infaq fima yasluhu fil imsak, maka al-bukhlu yakni al-imsak fima yasluhu fil infaq. Lawannya aja. Jadi bakhil ini akhlak yang sangat keji. Dikeji oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah keji, Allah benci kepada tabdzir. Apa itu bakhil? Bukhlu. Al-imsak. Al-imsak menahan. Menahan diri daripada berbelanja, menahan diri daripada memberi, menahan diri daripada memberi peruntukan
melainkan daripada menggunakan rezeki Allah. Fima yasluhu fil infaq, dalam perkara yang sepatutnya, yang semestinya ia berbelanja. Kita tidak berbelanja dalam perkara yang sepatutnya kita berbelanja, itu bakhil. Kita tidak memberi dalam perkara yang sepatutnya kita memberi, itu bakhil. Ima pada orang lain, atau pada diri sendiri, atau pada ahli keluarga. Contoh, katakanlah, anak katalah sudah masuk college umpamanya, masuk universiti. Ya, keperluan bila dah masuk universiti tentu berbezalah dengan apa yang diperlukan semasa saya baru sekolah rendah umpamanya. Ya, kena anak ini perlulah ni ya, ni kepada masuk ni susah ya, kena perlu laptop ya. Laptop atau pada iPad yang canggih sikit lah ya, untuk ini bla bla. Ayah ni mampu membelikan sebenarnya. Tidaklah mahal sangat. Mahal sangat. Dia mampu dia. Tapi ayah kata, alah apa laptop, apakah benda. Ayah dulu pakai buku, itu pun satu. Tulis padam pun jadi orang katanya. Belajar ni yang penting. Yang penting kita rajin baca sudah. Tak perlu laptop, tak apalah. Tak perlu. Walhal laptop tu amat-amat diperlukan oleh si anak itu. Sangat-sangat diperlukan. Ya, kemungkinan gagal dalam pembelajarannya itu sangat besar bila ia tidak punya laptop. Orang tua pula sebetulnya mampu memberikannya, membelinya. Dia patut membeli. Patut menggunakan harta Allah untuk memberikan laptop anak dia. Tapi dia memilih untuk tidak beli, untuk imsak, maka orang tua itu panggil bakhil. Gitulah. Jadi mana perkara-perkara yang kita disuruh oleh Allah, gunakanlah rezeki ini, gunakan rezeki ini, untuk ini kamu mesti gunakan, untuk kamu gunakan. Sama mana menggunakan itu bersifat wajib, arahan menggunakan rezeki Allah itu bersifat wajib, atau arahan menggunakan rezeki Allah itu bersifat sunnah. Bila arahan menggunakan rezeki Allah yang sama ada wajib atau sunnah ini kita tidak gunakan, sehingga yang wajib kita ingat, yang sunnah pun kita apalagi, maka kita jatuh bakhil. Termasuk mensia-siakan harta. Mungkin orang fikir, macam mana bakhil mensia-siakan harta? Bukannya orang bakhil itu maknanya hartanya disimpan ya. Disimpan saja. Sedangkan Nabi kata mensia-siakan harta. Orang bakhil, apa hartanya disia-siakan? Hartanya disimpan bawah bantal. Jamaah sekalian, istilah idha'atul mal ni bukan semestinya mengeluarkan. Mengeluarkan pun jamaah sekalian, kalau dalam perkara yang sepatutnya kita keluarkan, itu kan tidak idha'atul mal. Menyimpan itu pun termasuk mensia-siakan harta. Coba perhatikan ayatnya, dalilnya. Sebab ialah hadis Nabi tidak mungkin bercanggah dengan Al-Quran. Sebab salah satu daripada syarat hadis itu dinilai sahih, tidak boleh bercanggah dengan Al-Quran. Di dalam surah Al-Baqarah ayat 195. Tak apa, ini saya memang sengaja saya beri penjelasan lebih tentang pengurusan rezeki Allah ini. Karena celik saja mata hingga kita tidur, kita ini terlibat secara langsung dalam masalah pengurusan harta. Solat tunggu bila masuk waktu. Sekarang kita tak wajib solat. Puasa tunggu nanti Ramadan. Haji asal sudah pernah sekali, ya sudah, gugur kewajipan. Tapi bab pengurusan rezeki, Allahu Akbar, celik saja mata dah terlibat. Di dalam surah Al-Baqarah 195, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa anfiqu fi sabilillah. Infakkan oleh kamu, yakni rezeki yang aku berikan pada kamu itu di jalan Allah. Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Dan jangan kamu campakkan
dengan tangan-tangan kamu, mana diri kamu tu dalam kebinasaan. Wahsinu, dan berbuat baiklah kamu, innallaha yuhibbul muhsinin, sesungguhnya Allah itu suka orang berbuat baik. Ayat ini memanglah maknanya umum. Ada istilah usul fiqh, al-ibrah bi umumil lafzi la bi khusus sabab. Hukum itu berdasarkan keumuman lafaz, bukan karena sebab yang khusus. Contoh, wala tulqu bi aidikum ila tahlukah, mana jangan kamu campakkan diri kamu dalam kebinasaan. Ini menggunakan si Allah untuk beli dadah, itu tak boleh. Menggunakan si Allah untuk berjudi, tak boleh. Apa sahaja tindakan kita yang berakibat membinasakan diri kita, itu dilarang oleh Allah. Tapi sababun nuzul ayat ini, yakni ketika ada tergerak dalam hati orang Islam setelah Islam ini berjaya di Madinah. Peperangan demi peperangan, orang Islam menang. Rampasan perang, mereka memperoleh banyak sekali. Baitul Mal sudah mulai berisi dengan harta. Senanglah. Senang karena Islam sudah punya harta, Islam sudah kuat, dan hidup pun senang. Jadi ada terlintas dalam hati orang mukmin ini, sekarang Islam sudah kuat. Tidak seperti mana awal-awal dahulu. Pada awal Islam ini, Islam amat memerlukan bantuan kita. Islam perlukan sedekah kita. Islam perlukan infak kita. Sekarang Islam sudah kuat. Negara sudah punya simpanan harta. Jadi nampaknya Islam tidak lagi perlu infak kita. Apa kata? Kita tidak perlu infak fisabilillah, kita simpan saja harta ini. Jadi ada setengah orang Muslim yang terlintas dalam hatinya, rasa-rasanya sekarang ini kita tidak perlu infak, karena Islam tidak memerlukan lagi infak kita, oleh sebab Islam sudah kuat. Kita simpan dahulu supaya kita punya simpanan. Karena ada yang terlintas seperti itu, Allah turunkan ayat ini. Seakan-akan Allah tegur, bila kamu ada niat untuk menimbun kekayaan karena kamu fikir Islam sudah tidak perlukan infak kamu, jangan. Terus infakkan harta itu di jalan Allah. Jangan kamu mencampakkan diri kamu dalam kebinasaan. Dalam konteks turunnya ayat ini, mencampakkan diri dalam kebinasaan maknanya menyimpan harta, maknanya tidak infak. Sebaliknya sentiasa imsak. Atau dalam bahasa mudah, jangan campakkan diri kamu dalam kebinasaan, maknanya kamu jangan jadi orang bakhil. Gitulah. Seorang bakhil itu orang yang membinasakan diri sendiri. Orang yang mensia-siakan harta benda. Karena kebakhilan tidak mendatangkan apa manfaat ima bagi dirinya, apalagi bagi orang lain. Sehingga harta yang sepatutnya boleh menjadi alat, sarana untuk menambahkan bekalan di akhirat, tapi disia-siakan begitu sahaja. Itu termasuk mensia-siakan itu. Kemudahan macam-macam disediakan, katalah. Ada sekolah free, ada handphone free, ada wifi free, semuanya free lah. Tapi orang tu tak memanfaatnya. Kan itu namanya mensia-siakan pertukan. Namanya mensia-siakan. Nah, inilah beberapa istilah ini dalam Al-Quran yang berkaitan dengan idha'atul mal. Allah kariha. Kariha maknanya apa tadi? Dalam hadis ini, wa karihallah, dan Allah benci ya. Yang tiga pertama Allah kata, Nabi kata Allah haramkan kan? Yang tiga pertama itu Allah haramkan. Yang tiga berikutnya Allah benci. Apa bezanya agaknya? Haramkan dan benci apa bezanya? Kalau Allah haramkan maknanya Allah haramkan. Kalau Allah benci maknanya Allah benci. Ya, itu. Apa dia? Yang haram apa? Dosa dan bertaubat. Yang Allah benci maknanya kalau kita buat apa yang Allah haramkan, dosa atau tidak?
Dosa. Kalau kita buat apa yang Allah benci, dosa atau tidak? Kita buat apa yang Allah benci, tak dosa? Oh, sikit. Wow. Allah benci. Dosa. Dari segi dosa atau tidak, dosa. Apa bedanya? Tak, saya tanya belum dijawab. Wah, saya tanya dulu. Kenapa tak? Pernah tak jamaah terfikir, kenapa Nabi kata Allah haramkan 1, 2, 3, kan? Derhaka pada mak bapak, kan? Tanam budak, betul kan? Man'an wahad, ini Allah haramkan, Nabi kata. Kemudian Allah benci, kariha, 3 juga, kan? Kila wa qala, kathratu soal, itu soal. Pertanyaannya, kalau dari segi dosa tak dosa, dosa atau tidak kita melakukan apa yang Allah haramkan? Dosa. Dosa atau tidak kita melakukan apa yang Allah benci? Kalau cerai pun Allah Ta'ala benci, tapi dia okey. Ya? Kalau bercerai, Allah Ta'ala benci kan, tapi okey. Tapi okey. Jadi mana idaatul mal, okey lah tu lah. Di sinilah yang ingin saya tanyakan. Apa kalau itu beza antara harama dengan apa? Dalam itu kariha kan? Kan wa kariha, yang pertama Allah harrama, yang kedua kariha. Ini mungkin agak dalam sikit ya. Tolong difahami betul. Harrama ini artinya apa? Mengharamkan kan? Kalau dalam bahasa mengharamkan kan? Ya, mengharamkan. Jadi Allah mengharamkan maknanya haramkan. Yang satu apa tadi? Kariha. Harama Allah melarang. Jelas larang. Kariha ini haramatan. Kariha ini kalau dalam istilah bahasa, kalau istilah bahasa, yakni adamu masyiati. Ini mungkin agak berfikir sedikit saja ya. Masyiati ala wuqu'il fi'li. Adamul masyiati ala wuqu'il fi'li. Yang ini al-masyiah, pengertian dia ya, saya ingat daripada ta'rifnya. Al-masyiah ala adamil wuqu'il fi'li. Wuqu'il fi'li. Ini dari segi takrif. Walaupun kedua-duanya memang tidak patut ada. Apa yang Allah haramkan pun tak patut kita buat, apa yang Allah benci pun tak patut buat. Itu jelas. Itu jelas. Tapi yang saya ingin sampaikan dari segi pengertian dia. Bila Allah haram, makna haram, Allah haramkan itu maknanya al-masyiah ala adami wuqu'il fi'li. Apa itu masyiah? Kehendak. Kehendak yang kaitannya dengan perintah dan larangan, atau kehendak yang berkaitan dengan apa itu? Ciptaan. Yang mana? Al-masyiah. Ciptaan. Atau iradah. Kalau iradah, kehendak Allah yang berkaitan dengan, kalau iradah ada dua ya. Kalau sebut iradah kita kena ada dua.
Satu namanya iradah kauniyah, yang satu iradah syar'iyah, ada syar'iyah. Jadi al-haram, benda yang haram tu, jadi yang lebih tepat kalau begitu supaya tidak bingung, jangan diterjemahkan Melayu ya. Saya gunakan iradah yang begitu. Karena ini kaitannya dengan taklif, yakni al-iradah. Yang ini pun demikian juga. Al-iradah, kehendak. Tadi saya sudah kata tak payah terjemahkan Melayu, saya terjemahkan pula. Sebab bagaimana yang saya katakan dahulu, iradah dan masyiah ini dalam bahasa Melayunya sama, itu masalahnya. Jadi sebelum itu saya ingatkan sekali, iradah kaitannya dengan taklif, tapi iradah syar'iyah lah. Hanya dalam iradah ini ada iradah syar'iyah, ada iradah kauniyah, itu masalahnya. Jadi yang saya maksud ini iradah syar'iyah, kehendak Allah yang berkaitan dengan perintah dan larangan. Itulah kehendak Allah yang berkaitan dengan, contohnya, buatlah, jangan buat, buatlah, jangan buat. Itu namanya iradah. Tapi kalau ada atau tiadanya sesuatu, contoh ada atau tiadanya bumi, panas atau tidaknya api, manis atau tidaknya cili, itu namanya masyiah, kan? Atau iradah kauniyah. Baik, yang iradah yang samutkan dia ini kehendak Allah yang berkaitan dengan perintah dan larangan. Jadi haram itu mana iradah ala adami wuqu'il fi'li. Kehendak Allah atau kehendak yang menghendaki tiada berlakunya sesuatu perbuatan. Iradah ala adami wuqu'il fi'li. Sesuatu yang dikehendaki oleh Allah, suatu perbuatan maksudnya, suatu perbuatan yang dikehendaki Allah tidak wujud. Itu pengertian dia. Allah agaknya menghendaki atau tidak perjudian ini. Allah menghendaki judi ini ada atau tak ada? Tidak ada. Allah menghendaki atau tidak ada atau tidak bahawa orang makan babi? Tidak ada. Nah, sesuatu perbuatan yang Allah tidak menghendaki ada, menghendaki dari segi perintah dan larangannya, itu namanya haram. Bahasa lain pengertiannya. Sementara kariha hanya dibalik saja. Adamul iradah ala wuqu'il fi'li. Tiadanya kehendak tiadanya kehendak atas berlakunya sesuatu perbuatan. Allah tidak menghendaki perbuatan itu berlaku. Allah tidak menghendaki perbuatan itu berlaku. Itu kariha. Yang tadi Allah menghendaki perbuatan itu tidak berlaku. Ada nampak bezanya? Bingung ya? Yalah, memang kalau cerita bab definisi takrif usul fiqh ini memang perlu bingung sikit. Saya ulangi, yang haram yang atas tu, yakni Allah menghendaki tidak berlakunya sesuatu atau sesuatu itu tidak berlaku. Itu yang atas, yang haram. Yang makruh Allah tidak menghendaki berlakunya sesuatu. Yang atas Allah menghendaki, bukan tidak menghendaki tidak berlakunya sesuatu. Bingung lagi.
Yang haram, yakni Allah menghendaki benda itu tak berlaku. Yang makruh, yang di sini kariha, Allah tidak menghendaki perbuatan itu berlaku. Jadi Allah agaknya menghendaki atau tidak menghendaki idha'atul mal itu berlaku. Adakah Allah menghendaki atau tidak menghendaki idha'atul mal berlaku? Tidak kan? Tidak. Jadi jika orang melakukan idha'atul mal, mana ia melakukan sesuatu yang Allah kehendaki atau tidak? Tidak kan? Itu makna kariha. Itu maknanya kariha. Walaupun dari kesan hukumnya sama. Jadi orang yang melakukan perbuatan yang Allah kata kariha, mana melakukan sesuatu yang Allah tidak menghendaki ia melakukannya. Sementara yang haram, yakni Allah menghendaki sesuatu tidak berlaku. Aku tak nak itu berlaku, aku tak nak ia berlaku, atau berlaku. Ya jangan buatlah. Jangan buat. Dari segi, sebab itu ulama hadis memahaminya antara kariha dan harama ini dari segi kesan hukumnya sama. Sama-sama haram. Ini dari segi kesimpulan fiqh. Tapi yang saya sampaikan ini dari segi pengertian kalimatnya apa. Dari kalimatnya. Bezanya seperti itu. Hanya nih menyambung pada penyampaian tadi. Bab haroma ini tidak ada bagian, tidak ada tingkatan-tingkatan. Tadi kan puan kata hukum apa boleh tak boleh kita kan. Kalau itu ada yang tak dosa kan. Contohnya cerai kan. Nah, sekarang kalau kita dah faham ini, bab haram ini tidak ada tingkatan-tingkatan. Bila haram, ya semuanya haram, mesti ditinggal semuanya. Adapun sesuatu yang Allah kariha ada tingkatan. Ada kariha yang tingkatannya sama dengan haram. Tingkat dia sama haram tu. Maknanya sama dengan haram. Ada sesuatu yang Allah kariha, tapi tingkatannya taklah sampai tingkat haram. Contohnya, Puan bagi contoh tadi, cerai kan. Sesuatu yang Allah tak suka, kan? Izin harus, tapi Allah tak suka. Jadi tetap tidak suka, tapi tidaklah sampai. Nah, itu perbezaannya. Tapi yang haram tidak ada. Ini haram betul, ini haram setengah, ini haram sikit-sikit, tidak ada. Kalau haram semuanya. Tapi kalau makruh dalam hukum fikih pun tidak ada. Ini makruh apa? Oh, ini makruh tahrim. Ini makruh apa? Ini makruh tanzih namanya. Itu dalam bab fikih. Tapi dalam hadis ini makna kariha dari sama dengan haroma dari segi pengertian dia. Tapi kenapa digunakan istilah yang berbeza? Jawabannya tadi, kalau gunakan haroma ini semuanya, tidak ada yang ini haram sikit, ini haram berat, yang ini haram sedang, yang ini haram tengah. Tapi kalau makruh ada tingkatan-tingkatan. Tingkatan yang paling tinggi haram. Tapi adakah semua yang Allah kariha dalam perkara agama, semua yang Allah kariha ini maknanya haram? Juga tidak. Karena ada yang lebih rendah. Sekarang kalau kita tanya, kalau dalam bab makruh ada tingkatan-tingkatan, ada yang tinggi, ada yang rendah. Ada pada haram, ada yang rendah. Yang rendah pun taklah sampai mubah ya. Sebab kalau hukum mubah maknanya bukan lagi makruh. Jadi lebih bersifat dilarang. Agak-agaklah tingkatan kemakruhan di dalam tiga perkara ini tingkat mana? Yakni qila wa qala, kasratu su'al, idha'atul mal. Agak-agaklah tingkat kemakruhannya tingkat mana? Tingkat hingga tingkat haram atau tingkat yang rendah? Gamaknya. Nah, disinilah baru kita nama bezanya. Dalam qila wa qala pun tentu tidak sama.
Ada yang qila wa qala hukumnya haram. Kan? Ada qila wa qala yang hukumnya bawah sikit. Katalah yang kita dengar itu benda yang betul. Kan? Boleh tak kita menyampaikan benda yang betul? Benda yang kita dengar betul, boleh kita sampaikan pada orang lain. Boleh kan? Tapi mungkin kita tidak semestinya menyampaikan. Jika dengan menyampaikannya tidak memberi manfaat, maka tingkat larangannya rendah sikit. Begitulah. Sekarang kasratus soal, banyak tanya. Ada tak yang peringkat haram, ada yang peringkat kurang haram? Banyak tanya. Ada kan? Yang peringkat haram, yakni jika banyak tanya itu, yakni perkara-perkara yang berkaitan akidah umpamanya. Saya contohkan tempoh hari lah. Saya nak tanya ni, Allahu Qadirun apa maknanya? Allah Maha Berkuasa. Selama ini menghantui fikiran saya. Allah Maha Berkuasa, saya yakin. Tapi pertanyaannya yang membuat saya gelisah selama ini, saya tanya pada guru tauhid, semua tak boleh jawab. Bila Allah berkuasa, agak-agak Allah berkuasa, saya nak tanya ni, ada Allah berkuasa atau tidak? Menciptakan makhluk yang sangat kuat sehingga Allah tidak mampu nak mengawalnya. Mampu taknya Allah? Sebab Allah ni qadirun ala kulli syai'. Berkuasakah Allah menciptakan makhluk yang sangat kuat sehingga Allah tak mampu nak mengatasinya? Itu haram tu soalan seperti itu. Gitulah. Jadi ada banyak tanya yang peringkatnya haram, tapi tak ada yang rendah, taklah sampai hukum haram. Ya contohnya itulah punya. Siapa nama isteri iblis tu? Siapa namanya agaknya? Isteri iblis siapa namanya? Oh. Ya namanya Puan Iblis lah. Apa pula susah? Senang aja nama Puan Iblis. Siapa namanya? Siapa namanya? Siapa isteri dia? Sebab Iblis ni Quran kata ada berzuriat. Bila zuriat maknanya ada isteri, ada bini. Siapa nama bini dia? Pertanyaan-pertanyaan itulah mungkin ya yang tidak. Tapi kalau pertanyaan itu contoh Bani Israel haram tu pertanyaan tu sebenarnya. Disuruh sembelih lembu. Sebenarnya waktu itu kalau tangkap aja asal lembu lah, bukan kambing. Tangkap saja lembu jenis apa, warna apa, umur berapa, dan hanya seekor, dah boleh dah. Tapi karena dia akhirnya menyusahkan, itu yang hukumnya haram. Sebab itu Nabi pernah ketika Nabi dapat wahyu daripada Allah, perintah tentang ibadah haji, kan? Dan sahabat bertanya, afikul amin ya Rasulullah. Ya Rasulullah, haji ni tiap tahun ke? Nabi tak jawab. Orang tu datang ke depan Nabi. Ya Rasulullah, afikul amin, tiap tahun ke? 3 kali orang tu mengejar Nabi bertanya, nak tahu, tiap tahun ke? 3 kali Nabi tak jawab. Setelah itu baru Nabi jawab. Lau ajabtu bina'am, lau ajabat. Awak ni, Allah suruh kita haji sudahlah, tak payah tanya tiap tahun atau tiap bulan. Kalaulah aku kata iya, pasti haji akan wajib kamu lakukan tiap tahun dan kamu tak larat. Apalagi masa itu, yakni masa turunnya wahyu. Pada masa turunnya wahyu, bila ada pertanyaan daripada sahabat, Nabi akan menunggu wahyu. Bayangkan bila desak-desak kemudian wahyu pula turun, karena ada orang tu nak keras sangat nak tanya tiap tahun ke tiap tahun. Lalu Allah turunkan ayat, Jibril kata, wahai Muhammad, jawab, ya, tiap bulan, bukan tiap tahun. Nanya kita. Itu yang haram itu. Ya. Tapi kalau tak, jadi kenapa gunakan makruh? Karena rupanya dalam bab kariha, sesuatu yang Allah kata kariha, sesuatu yang yang Nabi kata kariha, ada tingkatan-tingkatan dia. Tingkat dilarangnya itu, tingkat dilarang sesuatu itu berperingkat-peringkat. Tapi kalau Allah gunakan haram,
Tidak ada. Itu penggunaannya. Tapi definisi dia kalau kita belajar Sarhul Mufradat, seperti inilah definisi dia. Ini definisi hadis ya. Kalau bab fikah senang kan. Kalau fikah pengertiannya haram ialah benda yang bila kita buat dosa, bila kita tinggal dapat pahala kerana Allah. Makruh pula bila kita tinggalkan dapat pahala, bila kita buat tak apa. Itu makruh. Tak apanya biasanya kuat noh. Makruh ialah benda yang bila kita tinggal dapat pahala, kalau kita buat tak apa. Yang sunat pula amalan yang bila kita buat dapat pahala, bila kita tinggal tak apa. Tak apanya tu kuat. Itu akhirnya tak mau buat sunat. Kenapa dia tak buat? Alah, sunat aja. Sunat tu kalau awak buat dapat pahala. Kalau awak tak buat, tak apa. Itu orang yang sunat tak buat makruh. Sebab tak apanya tu kuat. Itu nasi dia. Itu pengertian fiqah dah lain pula, kan? Lain pula. Faham ya? Jadi ini memang perlulah. Sekarang coba kalau kita perhatikanlah. Idha'atul mal yang bagian akhir itu. Paling tidak ada 4 istilah ini. Ada tak agak-agaknya yang masih dilakukan oleh orang Islam? Keempat. Wah, itu dah keempat jenis idha'atul mal yang Allah benci ini. Maknanya tidak ada yang disukai lah. Bila makruh ni sebenarnya tidak ada yang disukai jemaah sekalian. Benda yang Nabi gunakan karya tidak ada yang disukai. Walaupun tingkatannya berbeza-beza tadi. Pertanyaannya, dari 4 ini jenis idha'atul mal ni, ada tak agak-agak yang belum dilakukan oleh orang Malaysia? Yang belum. Tak berani. Atau yang sudah? Saya ingin tekankan lagi sekali. Saya ulang sekali ya. Kita jangan sekali berfikir bahawa kita ni hanya merasa berdosa bila tak solat. Jangan. Kita jangan sekali hanya merasa berdosa bila melakukan riak, kufur pada Allah Subhanahu, syirik pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi tidak merasa bersalah bila melanggar akhlak yang seperti ini. Ini berat-berat belaka ni. Contohnya israf. Itu kan dosa israf itu. Contohnya taraf. Orang yang hidupnya taraf mutraf, kan itu salah satu faktor yang menjadikan orang diumban dalam neraka dalam Al-Waqiah tadi. Contohnya tabzir. Kan Allah persaudarakan dia dengan setan kan. Dia tu kawan setan, bukan manusia lagi. Jadi bayangkanlah, hina sungguh ya. Dia tu kawan setan lah. Bakhil, wa'iyadzubillah. Bakhil itu mendekatkan orang kepada neraka, mendekatkan orang kemurkaan Allah, jauh daripada Allah. Lawannya yakni dermawan. Dan itu dekat dengan Allah, dekat dengan surga. Cus, ini semuanya Masya Allah ini keji belaka. Jadi bila keji belaka, pertanyaan itu tadi, di antara 4 itu mana yang orang Islam Malaysia belum buat hari ini? Itu yang coba kita doakan kita, ya Allah ya Tuhanku, lalu kita buat timbang-timbang ya. Ini kalau dalam kitab berkaitan dengan ihsan ya. Kita coba menimbang-nimbang. Agak-agaklah, jika ada pahala daripada amal solehku, agak-agak bila pahala amal soleh yang aku buat, itu pun bila adalah, when Allah timbang, nanti agak-agak lebih berat mana? Pahala daripada amal soleh ataupun dosa melanggar ini? Ini kena dipikir. Sebab kalau ini langsung tak terlintas dalam fikiran kita sebagai Muslim, kita terpedaya teruslah. Sebab itu dalam Islam ini, saya katakan tempoh hari, kita tidak boleh mengutamakan yang satu dan meninggalkan yang lain. Kan Islam, agama kita ni kan ada 3 unsur ya, kata Nabi.
kami belajar dulu ada istilahnya trilogi. Ada trilogi. Trilogi Islam. Islam ini ada trilogi. Satu, yakni unsur Islam. Kedua, aspek iman. Ketiga, aspek ihsan. Kan tiga ni kata yang ditanyakan oleh Jibril dalam hadis Jibril itu. Itulah agama kita. Agama itu mengandungi tiga aspek itu. Ada aspek Islam, iman, dan ada aspek ihsan. Tiga-tiga itu boleh dibezakan, tapi tak boleh dipisahkan. Bahkan Ibnu Qayyim Al-Jauziyah mengikuti gurunya Ibnu Taimiyah, orang Muslim belum tentu mukmin. Orang mukmin pasti sudah Muslim. Tapi orang mukmin walaupun dah pasti Muslim belum tentu muhsin. Sehingga dari tiga itu mukmin, Muslim, mukmin, muhsin, yang tertinggi sekali yakni maqam muhsin. Dan muhsin itu hasil daripada Islam yang berikan iman. Itu kaitannya semua akhlak belaka. Iaitu orang muhsin sudah tidak berfikir lagi tentang bab solat. Karena solatnya pasti sudah betul. Orang yang sudah masuk dalam istilah ihsan, muhsin, dia sudah tidak lagi berfikir tentang akidahnya, karena akidahnya pasti sudah betul. Orang muhsin yang sudah menggabungkan kedua sekali itu, sudah menghasilkan hasil. Ibarat iman itu akarnya, Islam itu pokoknya, batangnya, dahannya, rantingnya. Ya, maka ihsan itu buahnya. Jadi ibarat solat, dia sudah tidak bingung lagi tentang kaifiah solat. Dia sudah tidak bingung lagi tentang niatnya untuk siapa, karena sudah mukmin dan muslim. Orang muslim sudah berfikir, adakah solatku ini sudah menghasilkan tanha anil fahsya wal munkar atau belum? Adakah solatku ini sudah memberikan satu kesan pada kehidupannya sehari-hari, zikrullah atau belum? Itu yang difikirkan oleh orang muslim. Dia sudah tidak cerita lagi tentang kaifiah solat karena sudah lepas. Bukan karena tidak penting ya, karena sudah khatam. Alhamdulillah. So sangat tinggi sekali bab ihsan. Sangat tinggi sekali. Jadi bila kita berfikir itu mungkin ya insya-Allah kita ada tergeraklah hati kita untuk memperbaiki. Ihsan itu sangat tinggi ya mas sekalian ya. Baik, idha'atul mal ya, mensia-siakan atau benda. Secara umum ada 4 itu. Secara umum ya, bukan secara detail. Di dalam penjelasannya, dalam syarahnya ya mas sekalian, idha'atul mal ini begini, al-mutabadir minal idha'ah ma lam yakun li gharadin diniyin wala dunyawiyin. Orang yang segera menggunakan harta benda dan tidak ada tujuan agama ataupun dunia sama sekali. Manfaat agama pun tidak ada, manfaat dunia pun tidak ada. Itu dipanggil idha'atul mal. Menggunakan harta, ada tak manfaatnya yang bermanfaat pada agama? Untuk infak kah, untuk bantu orang kah, untuk amal jariah kah, untuk apa? Tak ada. Adakah untuk kepentingan dunia? Mungkin beli makanan karena dia lapar, beli minuman karena haus, beli rumah karena tak ada rumah, beli obat karena sakit, belanja sekolah, belanja nak, tak ada. Saja. Habis untuk apa? Saja. Saja tu untuk apa? Ya saja. Nak dengar suara dia. Habis untuk beli apa? Beli mercon. Terus terang, contohnya beli mercon dan bunga api. Untuk apa agaknya ya? Dia untuk beli mercon 10.000 tu. Untuk beli mercon. Dia sendiri takut suara mercon. Itu yang suruh bakar mercon orang lain. Dia lari ke rumah sampai tutup telinga. Sudah, alhamdulillah puas aku. Apa puasnya? Nak dikatakan apa agaknya manfaat dunia dengan bakar mercon dan bunga api? Tak ada. Apa manfaat dunianya? Tak ada. Manfaat dunia itu jangan gimana untuk makan, untuk minum, untuk berubat, beli baju, beli kasut, kan? Beli dapur masak karena rusak, bayar bil. Kan itu betulkan pipe yang pecah, bumbung yang bocor.
Dan banyak lagi. Turap jalan. Besarkan longkang dan sebagainya. Ini tak ada sama sekali. Al-israf fil infaq, itu namanya al-israf fil infaq. Wakila badum il-infaq fil haram. Ada yang mengatakan itu antul mal itu yakni menginfakkan dalam benda yang haram. Itu sudah jelaslah. Tetapi warrajih, pendapat yang kuat yakni ma anfaqa annahu ma unfiqa fi ghairi wujuhil ma'dzun fiha syar'an sawa'un kanat diniyatan aw dunyawiyatan. Dikira idaatul mal apabila seorang itu menginfakkan, menggunakan rezeki Allah di jalan yang tidak diizinkan oleh syarak, sama ada duniawi ataupun ukhrawi, duniawi atau dini. Tapi kalau ada maslahat itu tidak mengapa. Li'anna Allah Ta'ala ja'alal mala qiyaman li masalihil ibad. Kerana Allah Subhanahu wa taala menjadikan harta benda ini sebagai kiaman, tiang. Harta itu Allah jadikan sebagai tiang. Li masalihil ibad, untuk kemaslahatan manusia. Ibad, maslahatan hamba, bukan manusia. Sebab termasuk masalah kucing. Kalau beli menggunakan harta untuk bagi makan kucing, itu boleh. Itu masalihil ibad. Menyantuni hayawan kan dapat pahala. Wa fit tabdzir tafi tutihal masalih. Sedangkan mubadzir dan israf, taro dan semuanya ini yakni membelanjakan kekayaan, tafwitu tihal masalih, tapi menghilangkan tidak mendatangkan maslahat sama sekali. Imma fi haqqis sahibil mal au fi haqqi ghairi. Sama ada maslahat itu bagi orang itu atau bagi orang lain. Walhasil, kesimpulannya, fi kasril infak satu wujuhin, bahwa infak itu sebenarnya ada 3 jenisnya. Secara umum, infak harta supaya tidak idaatul mal itu ada 3 macamnya. Yang pertama, al-wujul madmumah syara'an. Infak yang pertama yakni infak yang diharamkan secara mutlak. Infak harta yang diharamkan secara mutlak. Apa contohnya? 4 perkara ini. Ini haram secara mutlak ini. Untuk israf, untuk taraf, untuk tabdir, untuk itu haram sama sekali. Kemudian yang kedua, ayakuna fima la yaliku fihi urfan. Menginfakkan sesuatu pada perkara yang tidak biasa. Menginfakkan sesuatu yang tidak biasa. Tapi walaupun tidak biasa, in kana lidaf'il mafsadah imma hadirah au mutawaqi'ah fadzalika laisa bisraf. Contohnya, menginfakkan sesuatu yang tidak biasa, sebenarnya tidak sepatutnya, tapi jika tujuannya untuk menolak madarat, menolak kerusakan, sama ada kerusakan yang telah berlaku atau yang mungkin akan berlaku, maka menginfakkan seperti itu hukumnya tidak mubadir, tidak israf. Contoh, kita duduk rumah, dan rumah itu rumah duduk di kampung lah, rumah kampung, berjiran dengan, dan kebanyakan di kampung itu semua ada hubungan family dengan kita. Masyarakat itu sangat harmoni, saling jaga-menjaga, saling ambil berat satu dengan yang lain. Bahkan macam adik-beradik. Kita pergi pun rumah kita dijaga jirannya. Dia memang macam itulah. Bahkan rumah pun tak berpagar. Karena sangat apa ya? Sangat aman, selamat lah. Memang security dia security yang natural lah. Natural. Tiba-tiba kita buat rumah, kita ubah pagarnya, kita tebal-tebalkan, kita tinggi-tinggikan. Pagar pula tak cukup dengan batu, atasnya dawai besi campur duri. Kitnya bubuh alam,
Dan lagi sistem keselamatannya dengan pagar dengan aliran elektrik. Jadi kalau orang sentuh aja meninggal. Lalu kita letakkan di situ pondok Pak Gad security 24 jam. Bukan Gad daripada Nepal, daripada Pencin, jenderal tentera. Belanja tidak, agak-agak itu kira israf atau tidak? Itu dibenar atau tidak? Agak-agak. Di kampung yang saya sebutkan tadi. Israf tidak ya? Ya? Masuk dibenarkan atau tak dibenarkan? Tak dibenarkan gitulah. Tetapi kalau kita tinggal di kawasan yang memang tidak selamat, gitulah maksud yang kedua ini. Memang tidak selamat. Rasa-rasanya lah kalau rumah aku tak ada pagar atau ada pagar tapi macam ini, di sana pencuri sini. Kalau begitu saya kena peruntukkan budget, wang untuk buat ini. Nah, membelanjakan ini sebetulnya tidak biasa, kan? Memberi peruntukan kepada sistem keselamatan kan tidak biasa. Tapi kita boleh jika tujuan untuk menolak kedaruratan. Imam madarat yang telah berlaku atau yang mungkin akan berlaku. Begitulah. Jadi kita buat sistem keselamatan dengan alam dengan apa itu bergantung di mana kita menggunakan rumah mana. Rumah di kawasan yang tak selamat atau rumah di kampung yang satu kampung tu semua katalah ada 50 rumah. 50 rumah tu semua hanya adik-beradik. Saudara mana? Pagar pun selama ni tak ada, bahkan sudah satu keturunan tak ada apa-apa. Tiba-tiba kita saja kenapa? Ya sajalah supaya, karena memang syarat rumah moden mesti ada Pak Gad. Yang kad itu ada duduk 24 jam. Nak jaga apa? Maka itu sudah ya mungkin supaya orang kagumlah rumah tu hebatlah. Dalam hal ini hati-hati, ini hukum asalnya harus, tapi sudah ini sudah masuk apa tuh? Saraf kan? Kan israf tadi begitu, membelanjakan sesuatu pada perkara yang harus, tapi melebihi daripada yang dibenarkannya. Yang dibenarkannya. Dan yang ketiga, yakni membelanjakan dalam perkara yang mubah. Mubah itu maknanya harus. Jadi berbelanja itu tiga itulah, menggunakan harta benda ini. Perkara dalam perkara yang haram. Itu tidak boleh. Ini kaitan dengan idha'atul mal tadi ya, bukan membelanjakan harta. Idha'atul mal, infak yang dikatakan ini ada tiga. Sama ada perkara yang haram, jelas tidak boleh. Perkara yang tidak biasa, yang adat tidak biasa, itu kena fikir. Kalau tujuannya untuk menolak madarat, silakan. Tapi kalau tidak, ya jangan buat. Yang ketiga dalam pekerjaan yang harus. Yang harus inilah yang ada batasan-batasan ini. Sebab kita hanya disuruh dibenarkan setak. Ada limit dia maksudnya. Ya? Ada limit dia, ada had dia. Contoh, israf, itu sudah melebihi had. Jadi itu yang. Tapi kalau kita menggunakan harta benda dalam perkara yang memberi manfaat agama, ini tidak ada pembatiran. Saya pernah kata begini kalau tidak salah, ini dalam buku dalam buku yang dikarang oleh Dr. Yusuf Al-Qaradawi, bukan kata saya. Kalau tidak salah, yakni Makanatul Aqli fil Islam atau Makanatul Aqli fil Quran, saya lupa namanya. Mana kedudukan akal dengan dalam Al-Quran, atau kaifan nata'amal ma'al Quran, bagaimana kita bergaul dengan Al-Quran. Imam Yusuf Al-Qaradawi membagi ilmu ni ada tiga. Satu, ilmu paling tinggi. Kedua, ilmu sedang. Ketiga, ilmu rendah. Ketiga-tiga ilmu ni boleh, baik. Ketiga-tiga ilmu ni baik. Ilmu tinggi, ilmu sedang, ilmu rendah. Ilmu tinggi yakni ilmu ma'rifatullah, mengenal Allah dan hukum hakamnya. Sebanyak manapun harta benda, rezeki Allah yang kita belanjakan untuk mencari ilmu mengenal Allah, tidak ada pembatiran. Sebanyak manapun. Gunakanlah rezeki Allah, ilmu rezeki, harta benda, waktu, tenaga untuk mencari ilmu tinggi, ilmu mengenal Allah.
Ya, ilmu mengenal agamanya, mengenal syariatnya, mengenal sifatnya, dan itulah ilmu agama lah. Tidak ada pembaziran, tak ada limit, begitulah maksudnya. Yang kedua, mempelajari ilmu yang sedang. Tak rendah, tak tinggi. Belajar apa? Yakni ilmu yang mempelajari ciptaan Allah. Belajar alam, belajar bumi, belajar langit, belajar pokok, belajar kulit, belajar darah, belajar tulang, belajar rambut, belajar kuku. Sehingga jadi pakar. Ya, ilmu sains lah. Ini kata Imam Yusuf Qaradawi, yakni ilmu menengah. Sedang. Sedang kenapa? Karena itu bukan tujuan. Doktor belajar kulit itu bukan tujuan. Belajar otak manusia itu pun tujuan. Itu ilmu alat. Tujuannya bila orang sudah mempelajari ciptaan, diharapkan dapat mengenal penciptanya. Begitulah. Jadi belajar sains ini bukan tujuan. Tujuannya supaya lebih kenal pada penciptanya. Ya. Maka yang kedua ini, jika ia belajar itu sebagai diambil sebagai alat, bukan tujuan, pun tidak ada pembaziran. Boleh gunakan nikmat Allah sebanyak manapun. Asal belajar ilmu alat ini, ilmu sains ini, ciptaan ini dianggap sebagai tujuan, sebagai alat. Tapi kalau dianggap sebagai tujuan, tidak boleh lah. Pembaziran. Ini dah pakar otak, kagum otak, tapi tak kenal yang mencipta otak. Wah, itu. Pakar macam-macam, tapi tak kenal penciptanya. Wah, itu sia-sia itu. Dan yang ketiga kata Yusuf Qaradawi, ilmu rendah. Ilmu rendah yakni ilmu yang berkaitan dengan keperluan kita hari-hari. Ilmu masak, ilmu sukan, ilmu menjahit, ilmu itu rendah. Ilmu buat langsir, itu ilmu rendah. Karena ilmu rendah, kata Yusuf Qaradawi, ada limit. Dalam memberi peruntukan rezeki Allah ada limit. Tidak boleh melebihi daripada yang dihadkan. Masa boleh kita peruntukkan, tenaga boleh, wang ringgit boleh, tapi ada had dia. Tak boleh melebihi dari yang baik, tetapi ada hadnya. Ada hadnya. Baca itu buku saya lupa nama tajuk itu. Tak tahu sudah ada terjemahan atau belum. Tapi itu bagus sekali. Itu pembagian ilmu kata Yusuf Qaradawi dikaitkan dengan menginfakkan ni, mana yang dikira mubadzir, ada pembadziran atau tidak. Tengok ilmu apa yang dipelajari. Bila yang dipelajari itu ilmu agama, mengenali Allah, tidak ada pembadziran. Sebanyak manapun rezeki yang Allah yang kita belanjakan. Yang kedua pun demikian juga. Syaratnya kita anggap sebagai alat. Belajar tentang otak manusia tujuannya supaya lebih kagum kepada yang menciptanya. Sehingga bila dah pakar, sujudnya lebih khusyuk. Itu silalah belajar setinggi manapun, selama manapun. Tapi yang terakhir itu ilmu bab masak. Sebab itu ilmu bab masak, memasak, jahit menjahit tidak boleh 24 jam masak je kerja dia. Kursus masak. Kewajipan yang lain tertinggal. Mana boleh. Ilmu sukan itu ilmu rendah. Halal tapi rendah, sebab ada peruntukan. Ada berapa jam yang kita perlukan, yang kita peruntukkan, tak boleh melebihi yang dihadkan, yang dibenarkan. Itu maksudnya. Maaf ya, mudah-mudahanlah dapat kita beramal dengannya, kerana ini sangat penting ya. Mudah-mudahan agama kita menjadi sempurna, bukan sekadar mukmin muslim tapi juga muhsin. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.